Matondo, matondo. Yenge, yenge, yenge. Avant beto banda mateya na beto ya kilumbu ya bubu yayi, beto ke zola ntete kupesa Tata Nzambi na beto ya Mpungu Tulendo matondo mingi. Yandi muntu me pesa beto ngolo, beto kutana na kilumbu ya bubu. Beto lomba. Tata Nzambi ya Mpungu Tulendo, Tata Nzambi ya Mpungu Tulendo, Tata Mvuluzi Kimbangu, Tata Kimbangu, Nzambi na beto. Tata Kimbangu, nge kele nyonso sambu na beto. Tata Kimbangu, nge Nzambi ya kugangaka zulu ti ntoto, na bima ya beto ke mona na ya beto ke mona ve. Tata Kimbangu, nge kele Nzambi ya banzambi, nge kele Nzambi ya ngolo nyonso. Nge muntu me pesa beto mpema na kilumbu ya bubu yayi. Nge me binga beto diaka ntangu yayi na présence na nge sambu beto mwanga zina na nge na ntoto ya mvimba. Yo yina beto ke vutudila nge matondo, Tata Kimbangu, na nyonso ya nge me sadila beto, na yina nyonso pe ya nge ta continuer kaka kusadila beto. Nge kele Nzambi yina kugangaka zulu na ntoto. Nge kele Nzambi yina kele santu ya basantu. Nge kele Nzambi yina kuvandaka, yina kele pe yina ta vanda libela na libela. Yo yina beto ke pesa nge matondo na kilumbu ya bubu yayi, Tata Kimbangu. Nge Nzambi na beto, nge ngulusi na beto, nge muntu me gulusaka beto, nge fwaka sambu na beto, nge monaka mpasi sambu na beto. Bubu yayi, Tata Kimbangu, nge me tula bidimbu na nge kati na beto, nge me binga beto bana na nge, bana ya nsilulu. Yo yina beto bana ya nge me binga, beto ke kwisa na kupanza nsangu na nge na mokili mobimba. Bika ke lukumu kuvanda na bwala na nge, nkembo kuvutuka kaka na bwala na nge, sambu nge me bonga na yo. Beto ke pesa nge matondo, matondo, matondo. Tata Mvuluzi Kimbangu, yala kwaku. Tata Mvuluzi Kimbangu, yala kwaku. Mfumu Mvuluzi Tata Kimbangu, dia ntungunwa, vika ya nswekama, yala kwaku, yala kwaku, yala kwaku. Songa ntela ko kadi wa nungini mu nza ya mvimba. Ingeta, matondo, matondo. Matondo mingi, beto ke pesa mbote na balandi na beto nyonso. Mais na kubanda nyonso, beto ke zola kuvutula matondo, mpila beto me vutula na Tata Nzambi na beto. Pe beto ke pesa bayenge mingi na yandi mosi, Tata Ntinu Kongo Tuzolana, Saki Bansa Ngiangalele, pe na mama na beto, Ndona Mugeni, kifulu ya bo me vanda na ntangu bo kalanda beto. Tata, beto me pesa beno bayenge, bayenge, bayenge. Nge nde kele ntonga, beto kele nde bansinga. Beto ke pesa mpi bayenge na ngulupa nyonso ya BBMK Kintwadi, bayina nyonso bo me panzana na mokili mobimba. Beto ke pesa mpi bayenge na balandi na beto nyonso ba ta landa beto, kifulu nyonso ya bo kele na Kongo, na bayindo, na bantu ndombe nyonso, kifulu ya beno ta landa beto, pe bayenge na ba province nyonso ya ntoto ya Kongo. Bampangi na beto ya Bandundu kuna na Kikwit, bampangi na beto ya Bas-Congo kuna na Kongo Central, bampangi na beto ya Kasaï, bampangi na beto ya Lubumbashi, bampangi na beto ya Kivu, bampangi na beto ya Équateur, bampangi na beto ya Kisangani. Beto ke pesa bayenge na Bakongo nyonso na ndambu ya Congo Brazza pe na Congo Angola. Tika bika ke Tata Nzambi ya vanda na beno, beno landa beto bubu na mateya na beto ya beto ke zola kupesa, beto ke zola kukangula mokili mobimba, bo zaba ke muntu ya me gangaka zulu na ntoto, Kimbangu nde kele Nzambi na beto. Yandi kele Tata Ngangi ya zulu na ntoto, na nyonso beto ke mona na beto ke mona ve. Bubu beto ke kwenda, beto ke na buku na beto ya Kukiele, yina ya ke me kangulaka beto meso. Kukiele yo ke songa ke ntangu me sala nki yo me tana. Kukiele kele nde beto yayi kuvandaka na kitendi ya ndombe na meso, yo me sala nki yo mele katuka. Yo yina nge me mona buku ya Kukiele yayi kele Tata Ntinu Kongo Tuzolana Saki Bansa Ngiangalele nde me sonika buku yayi. Mais nyonso ke na kati ya buku yayi, yo kele Tata Kimbangu yandi mosi me basikila yandi, pe kusonga yandi yina ke asonika sambu na mambote na beto bana na yandi. Bantu Kongo, bantu ndombe nyonso na mokili mobimba. Yo yina beto ke zola kutanga kitini mosi na kati ya buku na beto, po beto kabisa yo na bampangi nyonso ta landa beto. Na kati ya buku na beto ya Kukiele, beto ka tanga na page 26. Na page 26. Donc, na page 26, beto ta kwenda ti yo tii na page 27, beto ta tanga mwa partie. Beto tanga nki avant beto kwenda na kuzaba makambu nyonso, beto ke zola ntete kutanga titre na beto, beto ta tanga bubu yo kele nde secteur religieux ou spirituel. makambu oyo ke tadila religion na beto, pe bonzambe na beto, bonzambe yina kele spirituel. Mais avant beto tuba yayi, beto ta tanga yo, mais na nsuka na yo beto ta kusu mona, beto ta tuba yina ke tadila bonzambe na beto. Nzambi ya kele nani? Beto ke zola nge muntu ndombe, nge zaba origine na nge, nge zaba musisa na nge, nge katukaka na wapi, nani kusalaka nge, beto mpi beto ke zola nge zaba ke Nzambi yina kusalaka nge, ya kele nani. Il faut nge zaba yandi. Beto ke sambila Nzambi, bo ke songa Nzambi kele mupepe, Nzambi kele, beto ke mona yandi ve, mais il faut nge mona Nzambi na nge, nge zaba yandi na kilumbu ya bubu yayi, kifulu nyonso be kalanda beto. Beto ke tanga yo ke na français, mais beto ta zola kutendula yo mpi na ndinga ya Kikongo, mpila ya beto ke na kutuba. Ndinga yina kele ndinga ya Nzambi, Kikongo kele ndinga ya Nzambi, Kikongo kele ndinga yina ya Tata Nzambi me sala yina mokili mobimba, ata bubu bo me buya yo, mais bilumbu ke kwisa, bo ta tuba na munoko ya Kikongo. Beto landa kutanga na beto. Yo kele na page 26, na point 2.4, secteur religieux ou spirituel. Jamais le continent africain n'a été confronté à une telle oppression et à une si grande misère. La conversion au christianisme par la voie de la colonisation était à la base de notre chute. Les missionnaires catholiques et protestants étaient une machine dangereuse qui prêchait contre toutes les croyances ancestrales considérées à tort comme œuvre du diable. Cet aspect très important de notre vie ne pouvait pas être développé spirituellement car il n'est que possible par l'onction divine. Cette étape m'oblige à révéler que l'intelligence superficielle de l'homme doit disparaître. Ceci évitera de s'engager inutilement dans un combat spirituel permanent. Ingeta. Pour une meilleure compréhension de notre pensée, nous aimerions nous attarder d'abord sur l'identification réelle de l'Afilika noir. Or, pour mieux identifier une personne, il faut connaître ses origines. De même que lorsqu'il s'agit d'un pays, il faut connaître non seulement les origines, mais aussi ses habitants. L'Afilika a toujours été identifié comme le berceau de l'humanité, ce qui veut dire de manière incontestable que l'Afilika est l'un des premiers continents du monde, notamment par sa diversité culturelle et les richesses qui regorgent son sous-sol. Cela prouve avec certitude l'existence de l'homme noir sur cette planète Terre. Ainsi, je peux préciser que le Dieu créateur, par sa propre volonté, a voulu que cette planète Terre soit divisée en cinq continents ci-après. Un, l'Afilika, l'Amérique, l'Asie, l'Europe et l'Océanie. En clair, nous ne pouvons pas non plus parler de la création sans parler du Créateur. Ce Créateur qui a tout le pouvoir sur sa créature. Le pouvoir ou pas, plutôt le vouloir ou pas, il est le Tout-Puissant dans sa casquette de Dieu créateur qui est le synonyme de Kakongo. Sur cette facette, il est appelé Nzambi a Mpungu, qui signifie Dieu Tout-Puissant. Dans sa facette suprême, il se nomme Kongo. C'est son nom propre qui signifie victoire, gloire et puissance. Ce Dieu Kongo se manifeste en trois dimensions spirituelles : Dieu de la victoire, Dieu de la gloire, Dieu le Tout-Puissant. Matondo mingi, matondo mingi, ingeta. Bampangi na mono, mpila beto me katuka kutanga, beto nyonso beto me wa yo. Bo ke tadila beto yina, beto me katuka kutanga, yina ke tadila makambu ya bunzambi na beto, makambu ya religion na beto, makambu na yina kele kutala kukwikila kundima na beto. Yo yina kele titre ya nini, ya nani, ya wapi, ya mateya na beto, ya beto ke zola kutanga, secteur religieux ou spirituel. Bo ke na kutanga, beto me katuka kutanga na kati na mukanda ya buku ya kukiele, bo ke songa beto nde continent africain. Donc, continent yina, ti ya yo me bandaka, ti ntangu ya Nzambi kugangaka continent yina, bo me kutana ntete ntete ve na bitumba ya mpila yina. Bo me kutana ntete ntete ve na mampasi ya mutindu yina. Bo me kutana ntete ve na nzala, na souffrance ya mpila yayi. Mais bo me kusumona kaka ke, kaka ntangu, sambu na nki, sambu bankaka na beto bo vandaka na spiritualité na bo. Bo vanda kwikila na Nzambi ya Mpungu Tulendo, bo vanda kwikila na bankaka na beto, yina beto ke binga ba ancêtres. Croyance ya bankaka na beto yo vandaka yo yina. Mais ena bo vanda kwikila bankaka na beto na Nzambi ya Mpungu, bo vanda ata na mpasi mosi ve, na problème mosi ve, situation mosi ve ya mpasi kukwisilaka bo. Mais na ntangu ya bankaka na beto me kusuyamba ya beto binga, bo me kuse convertir, bo me changer lukwikilu na bango, kundima na bo, bo me kusu changer, bo me kusu kuma na christianisme. Yina beto binga, na christianisme, beto wa we kwisa na mot Christ, na buyesu. Yina kukwisaka na nzila ya nki? Ya kimpika, ya colonisation, ya kimpika. Mpila bantu yina kukwisaka sambu na nki? Bo kwisa kucoloniser beto, bo tula beto na kati na kimpika. Banda ya continent na beto ya Afrique kuyamba christianisme, bampangi bo ke songa beto nde, na Afrique yo sala nki? Yo bwaka. Chute, donc yo bwaka. Yo vanda ya kutelama diaka ve, yo kumaka na nsi par terre, misère kukota, nzala kukota, mpasi kukota. Beto me kuma bampika ya nsuka na nsuka na nani? Na bamindele yina kukwisaka sambu na kusu coloniser beto. Alors, banani kukwisa na kusu coloniser beto, na kusu tula beto na kati ya kimpika yayi ya bonzambi na beto? Bo me tuba vandaka ba catholique, ba missionnaire catholique yina beno ke mona, bamimpe, na ba protestant, bamisioni. Bo yina nde bo kwisaka, bo me tuba na ntangu bo kwisaka, bo vanda lokola na machine. Beno mona machine mosi yina kuvandaka vraiment très dangereuse. Machine yina kuvandaka vraiment kutula mpenza en marche. Yo ke tambula na vitesse nyonso. Nki na vitesse yo vanda tambula, na kusu katula bonzambi na beto, bunkaka na beto, bo katula beto, bo banda kupesa beto kundima na bo. Bo ke songa beto nde nki, Nzambi na beno ya Mpungu ya beno kusambila na bankaka na beno, bo kele diabulu. Donc bankaka na beno kele bandoki, ba diabulu. Bo kusu pesa beto nki, banzambi na bo. Mais Nzambi yina bo natila beto, bo me tuba nde nki, Nzambi yina, yo yina nde me kwisa tula beto na kati ya mpasi ya, yo me tula beto na kati ya kimpika. Mpila bo me natila beto Nzambi yina, bo me katula beto na contact na bankaka na beto. Spiritualité na beto me sala nki, yo kele diaka ve. Religion mpi beto ke ti yo ve. Beto me kuma ti yo ve. Donc, Afrique me sala nki, yo me bwa. Bonzambi me sala nki, bonzambi na beto me sala nki, yo me tina, yo ke dia ve. Beto me kuma na nzambi ya bapaya yina beto binga christianisme. Bo kwisa na nzila ya nani? Ya ba missionnaire catholique, bamumpe yina beto ke mona, na banani? Bantu ya misioni. Bo nde me kusu tula beto na kati ya mpasi ya kimpika yina. Yo yina bo yina kusonga beto nde, na mayele ya bumuntu, beto ta kuka kusala kima mosi ve sambu na nki bantu na beto yo ke déjà me lambamaka, me kotaka na kati ya nini, ya nani, ya bunzambi yina ya bapaya kunatila beto. Na mayele na beto ya bumuntu, wa ya classe, beto ta simba ve, yo fwe vanda kaka mayele ya Nzambi yandi mosi. Kaka yandi mosi Nzambi na beto, Nzambi ya Mpungu, nde ta pesa beto ngolo, nde beto ta vutukila nki bunzambi na beto. Mais na mayele na beto yayi, beto ta kuka ata kima mosi ve. Na mayele na beto yayi mpi, donc, spiritualité na beto yo ta tombuka mpi diaka ve, yo ta mata ve. Donc beto ta vanda kaka beto kita kaka na kukita, beto ke kwenda kaka tii na ntoto, tii beto kuma vraiment na ntoto beto lala. Beto ke zaba Nzambi na beto ve, beto ke zaba bankaka na beto ve, beto ke zaba ve ba origine na beto na yo beto katukaka, beto ke zaba ve. Donc bapaya me kwisa nde kukatula beto nyonso. Yo yina me mona tii bubu yayi mpasi yayi beto me kwisa ti yo. Bantu yina natila beto mpasi ke banani? Bamumpe, ba catholique, yina beto ke binga ba missionnaire na ba misioni yina. Bo vanda bantu ya mpila mingi, mais bubu beto ke tadila, beto ke tuba makambu yina me tadila bantu yina. Sambu na nki beto bubu yayi, beto me kusukuma na mutindu yayi. Yo na beto mayele na beto, donc, beto ta telema ve na mayele na beto ya bumuntu, beto ta kuka kusala ata kima ve. Na mayele ya beto ke longa na ba classe yo ta sala kima ve, mais mayele fwete vanda ya bunzambi. Yina ya Nzambi na beto, ya katula beto na kati na place na, ya nata beto wa kisika wapi, ya beto benda vutuka mpenza na bunzambi na beto, yina bankaka na beto kuvanda ti yo, bo vanda na yandi. Yo yina bo ke songa beto nde, bo beto na beto tuba kwaku nde. Mais avant beto yayi, beto me kusukuma na mpila beto me kusubwa, Afrique me bwa, bunzambi me tina. Mais beto zaba mpenza muntu mpenza ya ndombe, ya ke nani, ya me katuka na wapi? Musimbulu nandi kele inki? Kisina nandi yo kele inki? Il faut beto zaba ba paramètres yina nyonso. Beto zaba ba données yina nyonso, ka beto me zaba yo, beto bayindo, beto bantu ndombe, na ntangu beto ta comprendre, peut-être na mayela bonzambe, beto ta vutuka kifulu ya beto bwaka. Beto ta vutuka kifulu ya beto vidisaka bunzambi na beto. Yina bo ke songa beto, beto fwete zaba ntete identité. Identité kele nki? Kuzaba nsimbulu ya muntu. Kuzaba muntu na kele nani. Ya me katuka na wapi? Nani me tula na kati na mukidi yayi? Yo yina beto ke tuba kwaku nde, beto fwete zaba ntete Afrique noire, muntu ndombe, ya katuka na origine na yandi, musimbulu na yandi, musisa na yandi, yo kele wapi? Kana beto me zaba yo, na nima beto ta zaba kuzaba ke beto fwete identifier ntangu yayi muntu yina. Nge muntu mpenza ke na kati, ke zinga na kati Afrique, nge me katuka wapi? Kisina na nge kele na wapi? Beto zaba continent Afrique, origine na yo, yo me katuka na wapi? Beto kusu zaba muntu yina ke vanda na kati ya bwala yina na continent ya Afrique, oui, ya continent ya Afrique, muntu yina me katuka na wapi? Musisa na yandi kele na wapi? Kisina na yandi yo kele nki? Yo yina, beto fwete sala nki? Beto fwete zaba. Kana beto me zaba muntu yina, nde musisa na yandi yo kele pidi yayi, ya katuka place telle, ya ke yayi, na nima, nki ta kusu songa beto, beto fwete zaba ntangu yayi, na kati ya bwala yina, continent yina. Bantu ya ke zinga kuna bo ke nki mutindu? Bantu yina ke zinga na kati ya bwala yina, bo me katuka na wapi? Bo ke bantu ya nki mutindu? Couleur na bo kele nki? Beto fwete zaba nde continent Afrique, yo ke continent ya nani? Ya bantu ndombe. Muntu yina kele ndombe, nde yo ke muntu yina ke na kati ya continent Afrique, bandombe nde bantu ke na kati ya continent Afrique. Beto fwete zaba ba origine na bo, bo sala nki, bo katuka na wapi? Bo ke bantu, bo me katuka kaka na kati Afrique. Muntu yango africain yina, beto fwete zaba yandi, nani kusala yandi? Ya me katuka na wapi? Nki mutindu ya me kusukuma na kati ya ntoto yina ya Afrique? Kana beto me zaba, beto zaba nde bo Afrique yango, ya ke vanda na nki bwala? Samu Afrique beto tuba ke continent, yo ke na bitini mingi. Bitini yina kele beto fwete tuba, par exemple, na Congo. Beto ke mona kitini ya nki? Ya Angola, ya Congo Brazza, beto ke mona Cameroun, beto ke mona Gabon, beto ke mona Nigeria, beto ke mona Sénégal. Donc, yo kele bandambu, bandambu, bandambu ya ntoto ya Afrika, yo yina ke former, donc, ngulupa yina ya nene, ya beto ke binga continent ya Afrique. Il faut beto zaba origine ya muntu mosi na mosi, beto zaba origine ya Afrique, Africain ke nani, na Afrique banani ke vandaka, bantu ndombe ke vanda kuna, bantu ndombe yina, bo me katuka na wapi, bitini ya bwala na bo ke na wapi, muntu yango ya kele nani. Yo yina beto sala nki, beto fwete kuzaba makambu yina. Ebuna bantu yango ke vanda na kati ya bwala yina, bo kele nki mutindu, bo me katuka na wapi. Yo yina, bo na kati ya kusonga beto makambu yina nyonso. Beto tanga ko, nde kuna na kati ya nani, l'Afrique a toujours été identifiée comme le berceau de l'humanité. L'Afrique. Continent ya beto ya Afrique, bo ke identifier yo, bo ke pesa yo ke nsimbulu na yo, yo mpenza, yo kele nki, yo kele berceau, berceau yo kele bonso nto ya nki, ya humanité. Humanité yina kele bonso muntu. Nto mpenza, kifulu mpenza, musisa kifulu mpenza ya muntu kukatukaka, ya muntu kuyantikaka. Donc, boyantiku ya muntu, yo kele na continent ya nki, ya Afrique, ya muntu ndombe. Yo ke kaka na kati ya continent ya Afrique. Yo yina bo ke binga nki, berceau ya humanité. Yo kele nde nto ya nki, ya muntu ndombe. Na kati kaka ya nki, na kati ya Afrika yina. Kana beto me pesa mpe yo fwete vanda berceau ya nki, ya humanité, yo ke bonso nki mutindu? Humanité kele nki? Bonso mukili mubimba yayi, monde entier yina beto ke mona. Berceau na nto na yo ke na wapi? Na kati Afrique. Sambu na nki? Sambu muntu ya ntete ya Nzambi kusalaka, asala na wapi? Na kati ya ntoto ya nki, ya Afrika. Ebuna ntoto ya Afrika yina nani? Yo beto ta zola, il faut tu identifier na nki nsi, na nki nsi, na nsi ya Congo. Muntu ya ntete ya Nzambi kusalaka na Congo. Yo yina, beto fwete zaba makambu yina nyonso. Na bilumbu ke kwisa, beto ta sala nani, malembe, malembe, po muntu nyonso azaba ya katukaka na wapi. Comme nge ke ndombe, pourquoi nge ke ndombe? Sambu nge ke muntu ya ntete ya Nzambi kusalaka. Nge kele continent ya ntete ya Nzambi kusalaka. Nge kele nto yina ke pesa moyo na mukidi mubimba. Nge ke bonso nto, donc, place ya masa ke basikaka, masa ke na kukita. Donc, nge nde muntu ndombe. Yo ke na continent ya Afrique. Ebuna continent Afrique yo kele nki partie ya beto tuba nde beto zaba nki bantu yango bo ke banani. Na nki partie bo ke vanda, yo kele muntu Kongo, kele nge. Donc nge muntu ke pesa luzingu, nge ke pesa luzingu mpamba ve na bilina nyonso ya Nzambi me salaka. Na kati na mukidi ya, na kati ya Afrique, Nzambi me tula bima nyonso. Bakimvwama nyonso yo kele. Yo vwanda kimvwama ya masa, masa na beto kele masa mosi ke ya bunkete. Mais beto ke zanga masa ya kunwa. Na mbwala na beto, beto ke na mwinda yina, beto fwete tula courant yina nde yo fwete pesa mwinda na nani, na mukidi mubimba. Mais na kati ya Congo, beto ke na yo ve. Courant kele ve. Bo ke tuba délestage, bubu bo pesa kuna, après un mois bayina kubaka. Ntoto na beto kele riche. Yo kele ntoto mosi ya kimvwama. Kana bamama me kuna banguba, masangu, manioko nyonso, ndunda, yo kele butuka mpenza, ntoto mosi kele riche. Kana beto me tala na nsi ya ntoto na beto, inki ke kuna? Bamatadi ya mpila na mpila Nzambi me tula kuna kati ya Congo. Yo kele mpenza ebele, ba diamant, ba or, yina nyonso. Ba camion ke tambula na Mputu, ba camion so te mona katoko. Beto na ba pétrole, mais beto mosi, beto na yo ve. Masa na beto kele na mbisi ya mpila na mpila. Be me mona ntangu mpila Nzambi kuzola agangaka Afrique yina, yo yina bo me tuna Afrique berceau ya humanité, nge fwete disa mukidi mubimba. Mais beto mosi ba Africains, na makambu na beto ti yo, beto ata na kima mosi ve, beto ke kaka bantu mpamba. Culture beto ti yo ve, bamindele me nasila beto culture na bo. Beto zola kudia, kudia na kimundele. Beto ke zola kulwata, kulwata na kimundele. Beto, ba pantalon, bansuki, ba mèches te tula tii na mukongo kuna, culture beto ti yo ve, spiritualité, christianisme. Nde yo yina me bwisa beto me kuma na kifulu yayi. Nde mu ke kwisa bubu ya sambu na kubanda kusonga beno malembe malembe. Nge katuka na wapi? Mpila ya continent na beto me bwaka na ntangu ya christianisme me kwisa, ya ba missionnaire ya bamimpe, na ba nani, ya ba mission me kwisa, beto me kuma mpila, beto me kuma tii bubu ya mpasi na continuer. Beto fwete vutukila, beto zaba ba origine na beto. Ka beto me zaba ba origine na beto, kisina na beto ke wapi, beto fwete vutuka na kisina na beto. Beto katuka mpila beto ke na ntoto, beto mata na zulu, beto kuma na place na beto. Yo yina Nzambi me tuba nde, so ke mpamba ve Nzambi kusala nge muntu ndombe, mpe atula nge na kati ya ntoto yina. Yo yina nde nge mona nde, continent noir, muntu ndombe ke na kati ya ku exister na kati ya mukidi yayi ya Nzambi me salaka. Yo ke mpamba ve. Sambu ka beto landa mpenza Nzambi yandi mosi kuganga nge, akele nani, akele bonso nge, mpusu na nge. Yo yina, Nzambi yina kuganga zulu ti ntoto yayi, ya gangaka nyonso beto ke mona, ya kwisa kabula bitini ya ntoto. Beto ke mona sala ba Africains, bantu ndombe lukula beto. Ya kusala ba Américains. Ba Américains kuna mpenza yo kele bwala na bo ve. Ba Américains yina, bo kele ba Européens. Mais bo kwenda kubotula ntoto ya nkani, ya bantu yina kuvanda ya couleur ya mbwaki ya Nzambi kutulaka, bo me fwa bo nyonso kuna, bo me baka ntoto yina. Nzambi me kusala bantu ya mpusu ya nki, ya nani, ya musaka. Ya me sala bantu ya ba continent, Nzambi me kusabisa ba continent tanu. Beto mona ba Afrika, Amérique, Asie, Europe na Océanie. Mpila Nzambi kukabulaka bantu na bantu na kisika na bo. Mais bubu beto zingila ve makambu yina. Beto mona mpila bamindele me kwisa sambu na kusu tula beto mpitakani na kati ya bwala. Bo me kusu monisa beto nki mutindu. Ebuna awa beto ke zola beto tuba, beto zaba mpenza Nzambi yango ya kele nani. Yina ya kugangaka beto, yina ya beto fwete vutukila, ya beto me bwaka banda bo me natila beto christianisme. Il faut beto zaba Nzambi na beto yina. Bo me tuba Nzambi na beto yina, avant beto we zaba, beto me mona nde, oh, muntu ke nki mutindu, beto zaba identification, beto identifier muntu, beto pesa zina na yandi, bwala na yandi, a me katuka na wapi, kisina na yandi kele nki. Beto zaba ntete muntu yina kusala yandi, yina beto ke binga créateur. Nzambi yina, donc yina me gangaka muntu, Nzambi. Il faut beto zaba ntete muntu kugangaka muntu. Na avant beto kuzaba kigango yina Nzambi me ganga, muntu yina Nzambi me ganga, masa ya me ganga, beto zaba ntete yandi muntu kugangaka muntu nani, Nzambi beto ke binga. Yina bo ke binga na munoko ya ba Français, bo me binga nde le créateur. Donc créateur kele nani? Beto ke tuba kwa créateur kele Nzambi. Donc Nzambi yina ya ngolo nyonso. Ebuna Nzambi yina ya ngolo nyonso, yina ya beto ke tuba, bo ke bingana ke na synonyme. Synonyme donc du son, synonyme ya Nzambi yina ke le tout puissant, le créateur. Synonyme na yandi ke bo ke bingani Kakongo. Synonyme kele nki? Synonyme kele bonso bazina yina yo kele na sens mosi, mais bo ke sonika yo kiteso mosi ve. Donc, bo le binga mama, par exemple, mama na mère. Yo kele ba nom synonyme. Samu na nki? Bo zole bo ke na sens mosi. Kana bo me binga munu mama, bo me binga nde mère, donc kaka zina mosi yo yina. Donc, banki, kusonika yo ke sala nki, yo kele luswaswanu. Mais yo ke kaka na, kala beto pesa explication, yo ke kaka kiteso mosi. Yo yina bo tuba, créateur yina ya beto ke binga yandi, donc, ya kele tout puissant, Nzambi ya ngolo nyonso. Na titre yina ya ke ti yo, ya kele synonyme ya nki? Kakongo. Donc, Kakongo yina, na yina Nzambi ke baka, ya ke kaka Nzambi na beto yina beto binga Nzambi ya Mpungu, Nzambi yina batata na beto kusambilaka, bankaka na beto. Nzambi ya Mpungu Tulendo. Disongidila na yo nki, bo ke songa beto Nzambi ya Mpungu Tulendo yina, disongidila nani? Nzambi ya ngolo nyonso. Beno me wa. Donc, le créateur, Nzambi yayi me gangaka beto. Beto kupesa yandi zina nkaka, Kakongo. Beto tuba nki? Kakongo, yo kele ba synonyme. Nzambi yina me ganga ke Nzambi ya ngolo nyonso, na Kakongo, yo ke kaka synonyme. Mais, kala beto me tala sens, yo ke kaka kima mosi, yo ke kaka muntu mosi. Ya kele Nzambi ya ngolo nyonso. Beto me pesa Nzambi ya ngolo nyonso. Na casquette yina mpenza ya zulu mpenza beto mona na mpila ya kedila beto, beto ke binga yandi zina na yandi mpenza Kakongo yina kele Kongo. Mpangi na mono, yo yina nge me baka zina ya bo binga nge nde nge kele Kongo, identification na nge, nge kele muntu Kongo. Nge mwa mpila beto tuba kuna, donc identification nge kele muntu Kongo. Nge kele Congolais, na K, Congolais. Kongo yina ke katuka na zina nani? Ya Nzambi yina kuganga beto. Nzambi yina kuganga beto zina na yandi Kongo, zina na yandi mpenza kele Kongo. Yandi yina beto ke binga Kimbangu. Yandi yina kukwisa samu na kusubikisa beto. Kaka Nzambi yina beto binga Kongo, bo beto ke kaka même synonyme na Kakongo. Yo ke kaka kiteso mosi, le Dieu tout-puissant. Nzambi yina ya kugangaka beto. E buna Nzambi yina beto binga, zina na yandi mpenza Kongo yina beto ke binga yandi. Disongidila nki? Ya kele Nzambi ya ngolo nyonso. Ya kele Nzambi yina ke tuba kana me nwana bitumba ke sala nki? Ya ke nunga kaka. Ya Nzambi yina ke Nzambi ya nki? Ya nkembo. Beto binga na français Dieu de la victoire, Dieu de gloire et le Dieu puissant. Nzambi na beto ke ngolo, ke makasi mingi. Nzambi na beto ke Nzambi ya nkembo. Nzambi na beto ke Nzambi ya elonga. Yina ke baka kaka victoire. Yandi yina beto ke binga, donc Kongo yina. Alors, Nzambi yina, ya ke se manifestaka, donc, beto me tala, kana ya ke zola kumonika na bantu, ya ke pesa victoire. Na nki ntangu kana beto na kati na bitumba, beto kusubaka victoire. Beto nwana bitumba yina, nge fwete nunga bitumba yina. Nzambi ya lunungu. Donc, victoire kele Nzambi ya lunungu. Ya ke pesa beto lunungu. Nzambi ya nki? Ya nkembo. Nzambi ya nki? Nzambi ya ngolo nyonso. Nzambi ya lunungu beto ke tuba, le Dieu créateur, Kongo yina kele Kimbangu. Yo yina nge me mona, mpila ya bwala na beto me bwaka, Afrique me bwaka. Kimbangu ya kwisaka sambu na kubikisa beto. Yo yina, Kimbangu me songa beto nde, beto tungina yandi mangengenge. Du fait que, bunzambi na beto, beto vanda ti yo diaka ve, yo me vilaka, yo me tinaka, sambu na nki? Sambu ba missionnaire ya ba mimpe, ba catholique bo kwisaka, na ba misioni bo kwisaka, bo nde me bwisa bunzambi na beto, bo kusaka beto nde, bankaka na beno kele bandoki, bo ke pila beno sambila bo ve. Yo yina nge mona beto me kuma na mpasi ya bitumba, me kwisa mpasi me kwisaka, beto kuka diaka kununga bitumba yina ve. Beto kuka diaka ve kudizaba beto kele banani, beto me katuka na wapi. Mais bubu ya beto me zaba Nzambi kuganga beto zina yandi Kongo. Yo yina beto ke baka zina yina. Kongo yina ke synonyme ya nki? Ya Kakongo. Donc kele zina yina ke kaka zina mosi yo yina, mais bo lenda sonika yo na bampila zole. Mais kana beto me pesa explication yo ke kaka zina mosi. Me pesa beno exemple lokola mama na mère. Ka bo tuba mama na mère, différence ke ve, yo ke kaka muntu mosi. Mais bo ke sonika mère mpila nkaka, mama mpi bo ke sonika mpila nkaka. Par exemple, mu pesa des exemples ya synonyme. Par exemple, nge ke songa muntu nde nki, matisa kima yina, matisa dilonga. Nga nge songa nde tula na zulu. Yo ke kaka kiteso mosi. Donc synonyme yo yina nge so, yo ke kaka zina mosi, yo donc kiteso mosi, mais bo ke sonika mpila mosi. Mais yo ke kaka synonyme na beto binga. Yo yina nge mona Nzambi na beto yina. Yo yina Papa Kimbangu me songa beto nde, beto tunga mangengenge. Comme beto me bwisa bunzambi na beto, beto me buya bankaka na beto me pesa bo mukongo. Mais Nzambi Kimbangu, ya ke vutudila beto bunzambi na kati ya bwala na beto ya Kongo ya Afrika. Sambu asala nki Afrika kusala nki kutelama. Yo yina me songa beto tunga mangengenge. Nde na mangengenge yina, be mona na est kuna bantu ke fwa. Bitumba bo ke zenga bampangi na beto, bantu, mavumu, bana, mpasi, misère. Oh, Tata Kimbangu. Tala mpasi ya beto mona. Yo yina beto binga Nzambi, beto ke Nzambi ya victoire. Kana beto me tula Tata Kimbangu na kiti na yandi vwanda, beto tombula Tata Kimbangu nde ya ke Nzambi. Mukidi mubimba kuzaba Kimbangu ke Nzambi. Mpasi, bitumba yina bantu ya Est ke kufwa bampangi na beto, yo ta vanda diaka ve, Kimbangu ta baka makambu yina yandi mosi. Beto ta binga yandi Nzambi ya nki? Ya lunungu. A ta pesa beto lunungu. Sambu Kimbangu ke Nzambi ya victoire. A ta pesa nde lunungu. Kana beto me tula Kimbangu na kisika na yandi. Kana beto me baka Papa Kimbangu yina, beto me tula na place na yandi na mangengenge yina, Kimbangu ta pesa beto nkembo. Beto vanda bantu ya kudila, kudila, kudila ta mana. Beto ta kuma bantu ya kiese. Beto ta vanda kaka beto na nkembo, na nkembo, na nkembo, na nkembo. Beto me baka lunungu, bantu yina me baka lunungu, bo ke sala nki? Bo ke vanda na nki? Na kiese, na nkembo. Beto yangalala. Nde Kimbangu yina beto me vutula na kiti na beto nyonso, beto me ndima yandi na Afrika ke Kimbangu ke Nzambi na beto. Kimbangu kele Nzambi ya ngolo nyonso. A ta pesa beto ngolo, muntu mosi ve ta kwisa diaka na kusunwanisa beto. Bitumba na beto ta kuma ya Kimbangu. Yo yina bampangi, mu na kati ya kubinga beno. Me kwisa, bampangi na munu nyonso ke tuba ndinga Kikongo. Me kwisa bubu kusonga beno, samu beno zaba nde nge ke nani? Identité na nge ke nani? Nge ke na situation na nge na kati ya mukidi, nge ke nani? Nge ke muntu ya ntete Nzambi kugangaka. Nge Africain, nge ke muntu ya ntete, buna muntu ya ntete Nzambi kugangaka na wapi? Na kati ya Kongo. Yo yina bo ya Kongo, l'Afrique est le berceau de l'humanité. Soit bo tuba nde, l'Afrique, c'est une revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Muntu ya ntete, humanité yina, bo tuba muntu ya ntete Nzambi kusala na wapi? Na bwala Kongo. Africain nyonso ya ke d'origine Kongo, bo katuka na Kongo. Muntu kuganga beto kele Nzambi ya beto me tuba, Nzambi kukabulaka ba continent, ba continent. Beto me mona yo. Nzambi na beto zina yandi Kongo. Ka Kongo. Kongo yina beto ti nge, beto me baka zina yina. Kongo yina, disongidila nki? Ke disongidila ke le Dieu tout-puissant. Ka Kongo. Nzambi yina kuganga beto ke Nzambi ya ngolo nyonso, le tout-puissant. E buna Kongo yina ke zina ya Nzambi na beto, yandi yina beto binga Kimbangu. Beto me tuba kuna, ya ke na ba dimension spirituelle, ba dimension ya bunzambi, yo kele tatu ya ke vanda ti yo. Nzambi ya lunungu, Dieu de la victoire. Yina ke pesa lunungu, yina beto tunga mangenge, beto vandisa Kimbangu, a ta pesa beto victoire. Beto binga yandi Nzambi ya gloire. Nzambi yina ya gloire ke pesa beto nkembo, ta pesa beto nkembo. Beto ta vanda bantu ke seka, ke sepela. Nzambi le tout-puissant, a ta pesa beto makasi. Bitumba na beto ta kuma ya Kimbangu. Yo yina beto binga mangengenge nde place bonzambe bozongi, donc kuvutuka ya bunzambi na nzila ya nki? Ya bankaka na beto. Disongidila nde beto vanda bunzambi, bunzambi me sala nki? Yo me tinaka. Pourquoi? Sambu beto yambaka ba missionnaire ya beto binga ba protestant na ba catholique. Yo yina message mu vanda na kupesa beno bampangi na munu. Beno wa yayi ya me katuka kusonga beno, beno sadila yo. Kana beno me sala yo, Nzambi ta baka lukumu. Kana beno me zola kusala yo ve, beno mosi ta mona bilumbu ke kwisa na ntwala, beno ta mona nki mutindu ta vanda. Me tuba Kimbangu nde ke Nzambi ya me ganga beto, yandi nde Kongo, yo yina beto ke baka zina ya nki? Ya Kongo, ya nge muntu muyindo, Kimbangu ke bonso nge. Tika te, bikisa ke Nzambi na beto ya ngolo nyonso, Tata Mvuluzi Kimbangu, ya vanda ti nge, ya vanda ti munu, ti beto nyonso ya me katuka kulanda nsangu yayi ya beto me pesa kilumbu ya bubu yayi. Tata Kimbangu yala kwaku. Tata Kimbangu yala kwaku. Mfumu Mvuluzi, Tata Kimbangu, dia ntungunwa, vika ya nswekama, yala kwaku, yala kwaku, yala kwaku, songa ntela ku kadi wa nungini, mu nza ya mvimba, ingeta, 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 matondo, matondo.